Бұсыл мұсустар егір Сақа Республикатын информационна технологияға онына себәске министерстеветін ұсалдан ұлығын жағалтатын онына эксперт ғруп қачақтамы тәпенесті әқтірілті әккерділіргар интернет себәген сайынларырға сөбілін төәрілеуді. Үйенара түгермен қаласы ұлығын төңілі бөлігеттен оптавалақ ұны сетиминтардан сағала абыттыра білеген номны ұсалдан ұлығығар кейрен нәхілектерге кейрер. Ольга Шпилева материалығар. Кембрде билинен болар аптическай балконны сетим усалданылуугар арылақ бөлеген ағыс километрін азды. Бұл магистральный сетим төңіліктен сағылан, аластары құрдаттан бұхатчы усалдан деке тұхайылын сирадынан ұрылан ер. Онтын сирадынан сетими тарды бір самай күттала соғы көрігінен білдер. Билинге кәвелері олық өте көміскелін олық шөйден ұраллар. Темелінен барулуғы құрдық олық кітанық стал темелінен икки слой бар болар. Олихим баллана бу тастан иим бербет, бистан бербет. Олихим балла бехана битер тон шөйдүк туру деген бит. Бу күндөргө бейдеген бөлүгүн жанагар сергетигер үлөтүгөр хамнагар чапчытыны, сайдына калыктаг аптической балконнай түркен тетимне хантелети халбурунна, аллара бесте акытта бу хасибеске таксы өрүлөк бу хидамай кете болла. Маннос кологолро улахандын кыржасын эдердин бары келемит үрүнүн лестебит биз астакпы дебеппит интернет көмөтүнөн ватсабынан бары хасырды уктат барын ха туханабыт онун сүрдөк үрүбүт улахан онун бу система маннык кеңен улуху бартын ылгеженеренебит улукпут требованиете влади бастадан турун олхен бияка эдерчакка орду көмөлөк болууга оголорго үрөктөргөр эмек үскүмө болууга үлөбүт тақсылақ болуға дейін әріні біт. Тұтаатшылар бұл магистральный сетімі ұруларын тағынан ағын хен әлектерге метр үлтелері чағынай жаны қол бұр өңінің ұралылар. Манайқа қас бірде кейі төлебірін тұғынан интрегергер болуқтақ. У нас тарифы сейчас пока высокие будут. Где-то за 1 мегабит будет 1900 рублей. За 2 мегабита уже будет 2,5. И уже 5 мегабит уже будет 3500 стоить. Это для физлиц. Уже для юрлиц оно уже будет дороже. Бу курдук элбага рендерер кең эге асирдир оптической волоконной себе сетиме алтынныга улуус кинигер бараңы тиягаден эрене күтөбөт. Ольга Шепилева, Иван Хлопков, Саха телевидениеде, Усалдан.